na linii strzału. Mam zaufanie do was, ale... Wszyscy gotowi? Kamera jest? Nad wami czy jak chcecie? Raz, Wszyscy aż trzech was. 2, 3! Run, Forest, run! Jeszcze biegnie. Dobra, już starczy. Już nie strzelają też! Tylko się boli! Dobra. Magazynek? Specjalnie 28 założył, tak? Chujowe magazynki tam wszystkim rozdał magazynek. Witamy szeregowego! Wybiegłeś jako rekrut, wracasz jako mężczyzna.